Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Fajar Muhammad Dhani dari kelas 11 TK6. Jadi saya akan merangkai rangkaian klakson dengan relay. Pertama kita Positif. baterai positif kan dulu green. Yo. Dari setting Saklar. Saklar nih. dari saklar 85. relay 85 86. kemudian relay 86 ground Sekring. sakring Rela 30. 87. dan 87 Klakson. Halo guys, kamu full pak? Ground. son ke ground. Tapi pak, Dan hasilnya klakson menyala. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.